Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Чурыт чаклалозы тазалыкез утёнъя но сюрес возёсъя министерствоослэсь коньдон кутэмзэс. Табере уксёен ужамзэс эскероз казначействоысь ӧнерчи. Со сярысь верамын вал элькун кивалтэтлэн кенешоназ. Александр Бречалов ивортӥз, таӵе йылпумъян лэсьтэмын коньдон ужпумъёсъя Россия министерствоен ортчем пумиськон бӧрсьы. Кун ведомстволэн элькун кивалтэтлы туж трос юанъёсыз. Шаерлэн бадӟым пунэмъёсыз кредитъёсъя, нош соосты ворсанъя уж туж урод мынэ. Соин Александр Бречалов вераз элькун тӧролэн администрацияз но кивалтэтын ортчытоно оптимизация сярысь, нош кутскыны ӵектӥз автопаркез кулэстон бордысен. Валтӥсь ужпум, вераз Бречалов, коммерци кредитъёсты бюджет кредитъёсын воштыны. Со трослы капчиятысал коньдэтэн герӟаськем шугъяськонэз. Со сяна, кенешонын ик верамын вал промышленностья но вузкаронъя министрлэсь ужзэ быдэсъясьлы Владимир Разумковлы чурыт талон, выговор сётэмын. Чиновник кыл кутытэмын элькунамы федерациысь вуэм 10 миллион манетэз Россилэн коньдэтаз берен берыктэм понна. Уксё кутӥськыны кулэ вал газэн ветлӥсь автобусъёс басьтыны, но ӧз вутты. Талы луыса ик берыктоно луиз 800 миллион манет уксёез но. Нош со чакламын вал сюресъёсты выльдыны. Ма муген тылпуын быриз вить адями, али тодмо ӧвӧл на, чаклан ужъёс мыно. Вераськон мынэ Ижкарысь Ленин ёросын пусъем тылпу сярысь. Кӧснуналэ вазь ӵукна татын корка ӝуаз. Отын вить адями быриз. Нырысетӥ тылпу кысӥсь автомашина вуиз сигнал бӧрсьы 5 минут ортчыса, но ӵапак соку юртлэн липетэз куашказ. 20 минут ортчыса тылпу кысэмын вал. Отысь шедьтэмын вить мугоръёс, со песянаен песятай но соослэн нунокъёссы. Валтӥсь спасательлэн верамезъя, тылпу потонлэн мугез луыны быгатэ вужмем проводка. Та адямиослы юрттыны быгатысалзы тылпу сярысь ивортӥсь извещательёс, но соос та юртын ӧй вал. Пётр Фомин вера, нимаз коркаосын улӥсьёс соосты асьсэос пуктыны кулэ. Соослы луыса, ортчем арня вискын тылпуын быронлэсь утиськиз куинь адями. Ижкарын шуныт сётӥсь гумыосты эскерон ужъёс кутскизы. Та вакытэ гумысь лыктӥсь пӧсь ву 125 градусозь ӟырданы быгатоз. Соин юн эскериськоно, пусъё УКСын. Та чаклан уж вакытэ нылпи садъёсы, школаосы но эмъяськонниосы шуныт но ву сётон уратэмын луозы, но та учыр шугъяськон вайыны кулэ ӧвӧл, со уйлы гинэ. Пӧсь ву но шуныт кысэмын луоз 426 юртъёсын но. Со герӟаськемын уродмем гумыосын. Та улон юртъёсын шуныт сётэмысь дугдозы озьы ик уйлы пумит 21 часысен. Соин ӵош УКСын куро: таӵе эскеронъёс дыръя адӟиды ке ву потон интыосты, одно ик вазиськоно ӟырдыт телефонъя. Номерез адӟиськоды экранъёс вылысь. Озьы ини нимысьтыз курон автомашина кузёослы. Та нуналъёсы газонъёс вылэ машинаосты кельтоно ӧвӧл, ӵапак отӥ ӵемысь кошко пӧсь вуэн гумыос. Макем ӝог робототехника гурт удысэ пыӵалоз. Та ужпумез сэрттон-пертчон борды басьтӥськизы Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь дышетӥсьёс но студентъёс. Москваын та нуналъёсы ортчем «Робосектор 2017» калык куспо конференцие пыриськемзы бере мылкыдъёссы эшшо но бугырскизы, выль малпанъёссы кылдӥзы. «Робосектор 2017» калык куспо конференция куинетӥзэ радъяськиз. Асьме тодосчиослы отчы пыриськон котыр ласянь пайдалыко. Луэ робототехника удысын выль вамышъёсын тодматскыны, адӟем карыны, огъя проектъёс кылдытыны. Они готовы к сотрудничеству, так, но, говорит, вы нам скажите, что вам надо, мы поможем. То есть вплоть до готового продукта, до изготовления, до продвижения. То есть им надо поставить задачу, и как вот именно мы знаем, что делать, они знают, как сделать. Вот мы вот на этом уровне общались. Роботъёсты гурт удысэ пыӵатонлэн кулэлыкез сярысь трос вераськонъёс мыно. Нырысь ик гурт предприятиосын ужась киослы кулэяськон ужпум сылэ. Собере роботъёсты уже кутон — со калыклэсь ужзэ капчиятон. Но туннэ куд-ог азьветлӥсь возёсъёс гинэ ушъяськыны быгато, кылсярысь, скал кыскись роботъёсынызы. Нош тракторъёслэсь, мукет гурт техникалэсь озьы ужамзэ син азе пуктыны шуг. Нош калыкын сыӵе лель малпанъёс кемалась уло. Представь себе! Вон там идёт трактор, а в нём никого нет. Только он будет совсем не похож на твой. Вераны кулэ, сыӵе лель малпанъёс ин сьӧрын ӧвӧл ни. Кунгож сьӧрын, кылсярысь, та ласянь азьлане бадӟымесь вамышъёс лэсьтӥзы ни. Техника гыре, кизе но утялтэ. Нош оператор компьютер сьӧрын ваньзэ эскере, радъя. Таӵе кунсьӧр техника басьтыны асьме гурт предприятиослы вормонтэм. Соин ик тодосчиос асьме дорын сыӵе техника поттон борды басьтӥськизы. Лэсьтыны платформа, опытный образец, шуом. Мед луоз со али пичи, Питранэ на гусеничный пока, ну, турттӥськом озьы но, тазьы но. Бичаны платформа универсальный, кудзэ уже электрикъёсын ӵош утчалом ветлытыны. Уже программа гожтыса, со электроника тырыса, и утчалом сыӵе ужрад лэсьтыны. Вераны кулэ, гурт удысъя академия понна техникалы проект лэсьтон, сое поттон уж выль ӧвӧл. Таиз «Умник» программая лэсьтэм ужзы. Нырысь 3D модель лэсьто, со вылэ пукиськыса чертёжъёс. Туннэ та техника производствоын ини ужа, возёслы пайда вае. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым ожен герӟаськем тодон-валанъёссэс эскеризы Удмуртиын улӥсьёс. Та ужрад огъя калык куспо инлыкен ортче. Кичӧлтӥсьёсыз Кун Думаысь егитъёслэн палатазы. Удмуртиын Быдӟым ожлэн историеныз герӟаськем тестэз кыкетӥзэ гожтӥзы. 30 юанлы валэктон сётыны кулэ вал 30 минут куспын. Котькуд шонер валэктонлы 1 балл. Но дорамы Россия улосъёсын ӵошатыса тестысь юанъёс пӧртэмгес вал. Пыртэмын Удмуртилэн историеныз герӟаськемъёсыз но. Акцилэн кылдэм мугез валамон: егитъёс но мед тодозы быдэс бадӟым кунмылэсь но, элькунмылэсь но историзэс. Мийым 230 сюрс пыриськемъёс пӧлысь 60 процентэз шонер валэктонъёс сётӥзы. Туэ ортчем ужрадъя йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы та арня пумын. Вормон нуналлы сӥзем парадлэн валтӥсь репетициез 28-тӥ оштолэзе ортчоз. Солы луыса 17 часысен ворсамын луоз Пушкинской урам. Та нуналлэсь азьло репетициос чакламын плацын. Азьвыл аръёсын ӵошатыса, туэ парад висъяськоз. Нырысьсэ пыриськозы эмсузэръёс но юнармия. Озьы ик возьмало «Вунонтэм полк» акцие пыриськисьёсты но. Со понна нимысьтыз регистрациез ортчоно ӧвӧл, но чыжы-выжыды сярысь тросгес адями мед тодоз шуыса, ивортон кельтыны луоз ВКонтакте сайтын кылдытэм огинэ. Тӧдьы халатъёс интые спорт дӥськут дӥсяло шаерысьтымы тужгес шӧртчиосыз эмчиос. Та дыре элькунысьтымы врачъёс «Здоровье 2017» нимо спартакиадаын вожвылъясько. Кыӵе эмъюртын тужгес кужмо ӝӧк выл теннисъя шудӥсьёс, адӟиз Анастасия Тутаева. Со мынам характерелы туж тупа, со энергичной сыӵе. Лариса Поповалэн ракеткаезлы университетын дышетскемез дырысен 15 ар пала ни. Озьыен, уно ӵошатсконъёсты адӟылэмын. Лариса элькунысьтымы эмфизкультурая диспансерлэсь данзэ уте. Командаязы куинь кузя. Лариса ӵошатсконэ пыриськыны нырысетӥосыз пӧлын мылкыд кариз. Та спорт мыным вообще туж кельше. Малы ке шуоно, со, во-первых, только аслэсьтыд тынад зависит, не командной со шудон, тынэсьтыд гинэ. Со мынэсьтым характерез полностью возьматэ, кыӵе мон сыӵе шустрый, сыӵе энергичной со шудон и йырез малпаськытыны. Спартакиада элькунамы 17-тӥ арзэ радъяське ни. Тулыс вылтӥ эмчиос ог дасо спорт амалъёсъя ӵошатско. Та дырлы шудӥзы ни шашкаен, волейболэн, боулинген. Берпуметӥосыз пӧлын тани теннисъя ӵошатскон. 75 командаос тӧдьы халатъёс интые киязы ракеткаос кутӥзы. Настольный теннис, потому что, я думаю, один из доступных видов спорта, который можно играть и молодым, и ветеранам, и он азартный, интересный. Команды, которые здесь играют, получают, я думаю, огромный заряд бодрости, энергии, ну и удовольствия. Залын ӧвӧл бадӟым нимъёсын спортсменъёс. Уноез шутэтскем интые ваньмон дыръязы теннис шудо. Но азинлыкоосыз син шоры туж ӝог йӧто. Кезысь эмчиос кылем арын но вормизы. Туэ но тужгес усто теннисистъёс луизы. Юнме шорысь ӧвӧл спорт но теннис, шуо кезъёс нуналлы быдэ улонамы. Со ик тазалыкез но юнматыны юрттэ. Уж бере мынӥськомы. 4-е кутске, ӝытазе вот 4-е кутске и до 5:30. А если ум ке мынӥське, так озьы ик мынэм потэ. Маке но ӧвӧл, значит, ну, это, ну, нуналскын маке но ӧвӧл лэсьтэмын. Если даже кытӥ ке маке висе ке, так шудӥськод и всё, уг ни висе. Вуоно толэзьёсы эмчиос кросс но эстафета бызьылозы на, нюръяськозы дартсын, ГТО нормативъёсъя устоостэ быръёзы. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ православной христианъёс понна кисьтон, улонысь кошкем чыжы-выжыосты буре ваён нунал. Инмарлы оскисьёс сое Радоница шуо. Со арлы быдэ луэ Быдӟым нунал ортчем бере укмысэтӥ нуналаз. Туннэ тросэз улосчиосмы шайвылъёсы мыныны дасясько. Соин валче Ижкарын улӥсьёс понна ватсаса рейсъёс лэземын луозы, иворто ИПОПАТ-ын. Хохряки но лымшор Южной шайвылъёсы автобусъёс ӵукнаысен ик ветлыны кутскозы. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нуналлэн тодметъёсыныз тодматом котьку сямен ӝытазе, огдышем дыре. Ӟеч луэ.